Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian kita pada hari ini menceritakan tentang pandangan atau penglihatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pandangan Nabi, penglihatan Nabi itu beda dengan penglihatan kita. Di mana bedanya? Nomor satu, Nabi waktu gelap itu melihat seperti Nabi melihat waktu terang. Ehonya kurang. Ini tarang, melihatlah kita lah. Tapi ketika kadep pang, melihatlah kita. Misalnya malam hari kadep, bulan kadeda, lampunya mati, melihatlah lawan kawan lah. Nah, apalagi misalnya kawan muhanya hirang baduhulu, ya Allah misalnya adalah, nah itu kadang melihat. Adapun Nabi di waktu gelap itu tetap melihat seperti Nabi melihat di waktu terang. Ketika itu diceritakan pernah Nabi datang ke satu rumah. Nang rumah tadi kadap. Sekalinya ketika Rasulullah datang, langsung rumah tadi bercahaya. Langsung rumah tadi tarang, bahkan lebih tarang daripada cahaya rembulan. Tahu rembulan? Rembulan itu malam 14 atau ketika bulan itu bulat-bulatnya. Nah itu teh, ada bulan itu bulat-bulatnya tarang benar. Itu cahaya Nabi mengalahkan cahaya bulan purnama. Cahaya Nabi mengalahkan bulan yang seperti bulan di malam 14. Pernah diceritakan, waktu itu Sayyidatuna Aisyah sedang menjahit baju. Bini Nabi, Aisyatun wa Hafsatun wa Sauda, Sofiyatun Maimunatun wa Ramla, Hindun wa Jainabun kadza Juwairiyah, lil mu'minina ummahatun mardiyah. Nah itu bini-bini Nabi. Di antaranya adalah Sayyidatuna Aisyah. Waktu itu sedang menjahit baju. Sekalinya jarum nang sidin gunakan untuk menjahit baju tegugur ke bawah. Dan lantai Nabi itu kadang kayak kita pang bakar rame. Lantai Nabi itu terbuat daripada pasir. Otomatis jarum gugur ke pasir, kemudian bolang lampu pajah, kada kawa mencari di mana jarum tadi. Sekalinya nampak ada lawas datang Nabi. Umbah datang Nabi masuk ke rumah Siti Aisyah, langsung rumah Siti Aisyah bercahaya. Bahkan Siti Aisyah langsung kawa mengambil jarum nang gugur ke pasir tadi. Lalu ujar Siti Aisyah, wahai Rasulullah, alangkah indahnya muha pian, alangkah bercahayanya wajah pian. Ujar Nabi, ada karena Siti Aisyah orang nang kada melihat lawan cahayaku. Ikam melihatlah lawan matahari lah. Melihat kada? Melihat kada? Nah, cahaya Nabi itu lebih hebat daripada cahaya matahari. Lebih tarang daripada cahaya matahari. Cahaya matahari aja kita melihat, kenapa lagi cahayanya Rasulullah. Tetapi karena di hari kiamat ada orang nang kada melihat lawan cahaya Rasulullah. Siapa? Yaitu ujar Nabi adalah orang nang bakhil, orang nang kada katuju, orang nang bakhil. Lalu ujar Siti Aisyah, apa itu orang nang bakhil? Ujar Rasulullah, arti orang bakhil itu ketika disebut ngaranku, inya kada hakon bersolawat lawan aku. Ketika disambat ngaran Nabi, inya kada hakon bersolawat lawan Nabi. Jadi bilanya kita disebut, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Nah, lalu kita mangsul, kita menyahut Allahumma sholli wa sallim alaih. Nah itu Allahumma sholli wa sallim alaih. Kayak itu bila disebut ngaran Nabi, pokoknya disebut ngaran Nabi. Nah, apalagi syair, dan kita bisa menyair dan kita hafal, maka hendaklah kita sahuti. Itu tah. Ya Nabi salam laika ya Rasul salam alaika ya Habib salam lawatullah alaika. Nah, jangan orang menyair mendem melihati orang, tanganga melihati orang, jangan. Jadi bila orang menyair, kenapa kita umpati? Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaih. Kita ulang nih, babuhan santri SD juga. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Nah, kayak itu kan tak maulitan pabila kah? Ya suruhan benaung lah, suruhan benaung lah. Ya, suruhan benaung. Nah kemudian, ya sudah. Di antara pandangan Nabi lagi, ya fokus. Jangan melihati ke hari hujan. Biarkan hari hujan, ikam fokus belajar. Di antara pandangan Nabi, itu Nabi melihat di belakang seperti melihat di muka. Ini kan ada nih, ada makhluk di belakangku nih. Yalah nih makhluk nih ada di belakangku. Aku kok ada melihat lawanang di belakang. Entah inya guring kah, yalah, atau mencium restung kah, yalah, kada tahu. Tapi aku melihat, nah, nang di muka, nah, bergaya, nah, si Hapi, nah, itu. Aku melihat, tapi aku kada melihat lawanang di belakang, sama ikam. Nah, di belakang Maulana, padahal ada nama ulu-ulu, yalah, nah itu kada melihat. Tetapi Nabi nang di belakang melihat Nabi seperti melihat nang di muka. Nah, ini kehebatannya pandangan Nabi. Diceritakan pernah Nabi itu sembahyang, sahabat di belakang, lalu ujar Nabi apa? Sempurnakan ruku ikam, sempurnakan sujud ikam ya Nabi. Aku melihat ikam di belakang seperti aku melihat ikam di muka. Nah itu. Jadi Nabi melihat orang nang di belakang seperti Nabi melihat orang nang di muka, jelas nampak. Ada lagi satu kisah. Pernah Nabi itu tawaf. Nah, mudahan kita tawaf seberataan lah. Berkat hari hujan lah. Bilanya hari hujan nih, jar banyak berdoa. Kenapa doa dikabulakan? Kenapa jadi doa dikabulakan? Karena banyak orang nang kada ingat lawan Allah waktu hujan. Sama atau tengah malam, berdoa di tengah malam. Kenapa? Karena banyak orang nang mengaruh. Lalu kita napa? Bangun. Nah, di situ doa kita dikabulkan oleh Allah Taala. Kayak itu juga hari hujan, berdoa banyak. Kenapa? Karena banyak orang nang kada ingat lawan Tuhan. Waktu hujan itu banyak orang nang bukahan. Ya Allah, itu tah. Masukkan ke musola. Nah, itu tah. Nah, itu. Jadi waktu tawaf, sekalinya ada Fudalah bin Umair. Siapa tadi ngarannya? Fudalah bin Umair. Ini Fudalah bin Umair ini adalah orang yang sangat membenci lawan Nabi. Orang yang sangat kada ketuju lawan Nabi. Nah, jadi wajar aja bilanya ada orang kada ketuju lawan kita tuh wajar aja. Kenapa? Karena Nabi pun ada yang kada ketuju lawan Nabi. Padahal Nabi itu adalah insanul kamil. Nabi itu adalah manusia yang sempurna. Bahkan manusia yang terhebat nomor satu yaitu adalah Rasulullah. Ternyata masih aja lagi banyak nang kada katuju. Padahal muha Nabi bagus, awak Nabi bagus, akhlak Nabi bagus, masih aja kada katuju. Lalu ada orang kada katuju lawan kita, itu wajar. Ya lo wajar. Kenapa? Karena muha kita
apa kada rata, amun rata papan ngaranna ya lah eta tah. Kantut kita bau bala, ketiak kita bau masam ya Allah. Adapun Nabi seberataan harum sempurna, cuma ada aja lagi nama sinang kada katuju lawan Nabi. Jadi wajar aja bilanya ada orang kada katuju lawan kita. Lalu Nabi tawaf di muka, Fudalah ini hendak mendekat lawan Rasulullah, hendak membunuh lawan Rasulullah. Nabi jalan tawaf, lalu ujar Nabi tanpa menoleh ke belakang, Fudalah, apa nang ada di benak hati kamu? Langsung Fudalah tadi gugup, padahal Nabi kada melihat. Tapi ujar Nabi napa? Fudalah, apa nang terbesit di hati kamu? Apa nang kamu lakukan? Ujar Fudalah, anu nya kayak itu orang gugup teh ya kalah. Nah itu tah. Ulun bajikir, ujar kayak itu tah. Jalan Nabi, padahal Nabi tahu orangnya hendak membunuh. Fudalah ini hendak membunuh. Tetapi Nabi memaafkan. Mbah itu hendak melaksanakan rencananya pulang Fudalah tadi. Ujar Nabi, Fudalah, padahal Nabi kada melihat ke belakang. Apa nang terbesit di hati kamu? Sambatnya pulang, ulun hendak berzikir. Sampai 3 kali. Bingung Fudalah, di mana tahu Muhammad ini apa hendak kulakukan? Mencangangi ke belakang jakada. Lalu ujar Nabi, wahai Fudalah, kesini kamu, kesini. Waktu Fudalah itu berdekat dengan Rasulullah, maka Rasulullah langsung menempelkan tangan sidin nang mulia ke dada Fudalah. Nah langsung ditempelkan ke dada Fudalah. Lalu Nabi angkat tangan Nabi nang mulia, ujar Fudalah, napa asalnya Rasulullah lah, Nabi Muhammad lah nang paling ku benci. Tapi ketika tangan Nabi menyentuh dadaku, maka manusia nang paling ku cintai adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu sekedar kisah daripada penglihatannya Rasulullah, pandangannya Rasulullah. Kemudian ada lagi waktu, yaitu kisah berjalannya Rasulullah. Nabi Muhammad itu berjalan seperti orang nang badannya kuat. Nabi itu berjalan cepat, kadang nang kaya pengantin toh ada kita terkadang napa yuk berjalan lambat benar kaya pengantin. Nabi itu berjalan model kaya orang nang kuat, kadang model kaya orang lemah, kadang model kaya orang lemas, kadang model kaya orang malas, Nabi itu berjalan model kaya orang nang bukan model lagi. Nabi itu berjalan dalam keadaan semangat. Nya tahu aja tak ada aja bedanya antara jalan nang menunjukkan semangat lawan jalan nang kada semangat. Tahulah perbedaannya lah. Amun orang tolak berjalan nah tegap, apalagi cepat, berarti orang ini semangat. Tapi bilanya berjalan lambat benar, pernah bongkok-bongkok awak yang kalah. Nah berarti ini orang ini berjalan dalam keadaan lemas, dalam keadaan malas. Nabi kada berjalan nang kayak itu. Nah apalagi untuk ibadat, nah nang mana terlambat nah ya Allah, tegap berjalan, semangat berjalan, cepat sampai ke majelis salim. Jangan lambat. Umbah sudah diumumkan ada orang berbagi nasi bungkus, hanyar cepat ya Allah berjalan. Umbah nasi bungkus maka ini ngarannya mata nasi bungkusan ya Allah. Itu adalah kada mata duitan, kada mata nasi bungkusan ya Allah. Nah itu. Jadi berjalan tuh tegap, bagus soalnya tegap daripada lama. Nah itu kada bagus. Nah kemudian ulang, apa lagi ya? Dan Nabi ini bilanya berjalan itu ketujuh memakai sandal. Nah ini ulang nih lah. Jadi orang nang berjalan kada bersandal itu kada mau umpati Rasulullah. Nah ini hati-hati nih lah, keluar daripada jalan Rasulullah ada nih mahir benar. Apa ngarannya berjalan kada sing sandalan? Ngaran kada bersandal nih, ya tadi bisa terjajak tahi ayam, bisa terjajak tahi kucing, ya Allah, tahi lancong, itu lah. Nah itu dah. Nah jadi napa berjalan? Nabi itu bilanya bersandal pakai batis napa dulu yuk? Pakai batis kanan dulu. Nah jadi kita anukan nih, setelah bulikan dari sini, yalah, setelah bulikan kita mencontohkan Nabi keluar daripada musola, batis napa dulu?
Baik keluar musola batis kiri, ingatkan batis kiri. Kemudian karena kita merasuk lawan sandal, berarti batis kanan. Batis kanan hanya batis kiri. Nah karena kita pulang masuk ke dalam kelas, ya Allah. Bahpang napa memacul sandal batis kiri pulang. Jadi memasang sandal batis kanan, memacul sandal batis kiri. Dan Nabi berjalan cepat, kada lambat. Nah ini pelajaran bebuhan pondokan nih lah. Apalagi jamnya sudah sampai, itu cepati berjalan. Jangan juga timbe mulai atas ke bawah, jangan juga supaya cepat jadi Allah. Jangan juga tuh ngarannya kamu bunuh diri ngarannya. Nah itu tuh mengalihi peguruan wara. Nabi itu kada buka. Apalagi kita nih sembahyang nih. Di dalam kitab I'anah itu, sekalipun kita tertinggal sorokaat, tetap kita makruh buka. Nah itu, jadi santai aja berjalan. Anu denda ya sudah. Tiwas aja lambat. Orang bilangnya orang ajan la ilaha illallah 5 menit lagi langsung enak santai jalan. Jangan buka-buka. Di dalam kitab I'anah, sekalipun kita tertinggal sorokaat, tetap kita jangan buka. Bahkan ada pendapat nang sekalipun tertinggal sembahyang berjamaah tetap kita jangan buka. Kayak itu kenapa? Karena ketika kita buka sampai ke musola, apa yang terjadi yuk? Manggah Allah. Ya Allah, kayak itu tuh manggah. Bapang napa bilanya orang tuntung ajan langsung cepati, jangan berlambat-lambat. Nya bilanya ketujuh berlambat-lambat jadi karena apapun dilambatakan Tuhan juga. Kawin dilambatakan Tuhan kena. Ya nang kawan sudah beranakan 3-nya belum sing kawinan lagi ya Allah. Nah itu. Karena dapat ilmu dilambatakan Tuhan, hafal dilambatakan Tuhan, pokoknya dilambatakan Tuhan seberataan. Nah itu. Nah kemudian ulang. Tetapi Nabi itu berjalan cepat sampai-sampai sahabat nang di belakang ini ikam dalam keadaan berlari kecil. Tahulah berlari kecil lah. Nya ada lari cepat tuh model buka tuh lari cepat ngarannya. Ada nih model berlari kecil. Kayak apa berlari kecil yuk? Hah? Nabi itu jalannya cepat, tapi Nabi kada berlari. Bahkan sahabat nang di belakang meimbangi Nabi itu dalam keadaan berlari kecil. Nah itu tak ada nang buka kada, tapi berlari kecil. Dan waktu Nabi berjalan itu awan selalu menaungi. Jadi matahari itu kadakawa menyinari Rasulullah. Nah itu makanya Nabi Muhammad itu kada ambayang ya lah. Amun kita adalah ambayang lah. Nah ada ambayang ada ambayang kuna. Tetapi Nabi Muhammad itu kada ambayang. Kenapa? Karena matahari kemana-mana itu pasti dilapis oleh awan. Awan selalu menaungi Rasulullah. Nah ini kehebatan Nabi Muhammad. Amun kita matahari memang langsung menyinari kita. Adapun Rasulullah matahari kadakawa menyinari Rasulullah dilapis oleh awan. Nah terakhir ada beberapa nang kada pernah Nabi tinggal. Ada beberapa benda nang Nabi kada pernah meninggal. Nomor 1 cermin. Jadi Nabi itu kemana-mana membawa cermin. Nah ini bagus nih kita amalkan nih lah. Karena kita di toko berjual cermin, ya Allah. Nah, ya, jadi ketahuan tuh muhan nang hirang, atau nang ada bakas napa, ada pulpen, ya Allah. Nah ketahuan tuh cermin nomor 1. Jadi Nabi itu mencintai keindahan. Kada hendak nang kopiah ta mereng-mereng ya Allah, atau kopiah nang kayak ini ya Allah. Kada mau Nabi itu memang tampilan sempurna. Jadi beceramin, beceramin. Oh bungas saja pang. Bungas ada. Ya boleh, tadi madahan kada bungas tadi ya Allah. Itu toh. Nah, itu nomor 1. Ada mun kita terkadang kopiah ta mereng-mereng ya Allah. Ada nang tertolong kopi ini belajar jangan nang ini ya Allah. Ada nang model kayak pitung ya Allah, jangan. Sudah. Nomor 1 Nabi tadi selalu membawa apa? Cermin. Nomor 2 Nabi selalu membawa celak. Nah celak mata Nabi itu jar bercelak dengan ismit ngarannya. Ada ngaran celaknya itu ismit. Jadi padahal mata Nabi itu galak, ditambah pulang bercelak. Mah bungas bener. Mata nang kayak mata nang sipit kah? Mata sipit toh dicelaki bungas. Napa lagi nang mata Nabi galak bedoh lo dicelaki pulang. Wah begini ya bungas.
Ya ini adik-adik inilah anak-anak seberataan nih, anak SD nih. Pondok lah sama aja juga. Ya Allah, kita becelak mata. Ya Allah, itu tuh becelak mata tuh nomor 2. Kemudian nomor 3, Nabi kemana-mana membawa surui. Ngulang itu adalah amun rambut kita mah kasih toko kemari suruinya. Jadi Nabi itu bersurui. Wah indah benar Rasulullah. 3 sudah. Amun kita kemana-mana bawa rokok. Ya Allah, itu adalah. Nah itu dah. Bawa HP, bawa rokok gitu. Ada Nabi napa bawa cermin, bawa celak, bawa sisir. Nang terakhir Nabi kemana-mana membawa apa nah? Napa yuk? Siwak. Nah jadi Nabi kemana-mana membawa siwak. Jadi ada berapa benda tadi? 4. Cermin, celak, sisir, siwak. Jadi kayak itu juga kita bawa kena di kantong kita surui. Nah jadi kena Bustami berjual surui ulang ya kalah. Amalakan nang kaya Nabi anu jer rambut ulun kada kawa disurui. Anu umbah disurui membulik ya kalah melawan lawan surui. Bahkan suruinya umbah disurui kan patah kada gombangan ya kalah. Nah itu tah memudir rambut caget ke atas kada gombangan ya lah. Kada bapak nang penting ada juga terbawa surui. Nah itu tah nah barangkali inilah bisa ayah sampaikan. Salah hilapnya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Mudahan ada berkahnya. Al-Fatihah. Lahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madha ya wasi'al karami Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa ninal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim ومعافاة من الفتن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Ya, Tuhan pondok silakan.